On lui avait dit qu'un homme l'attendrait à son arrivée, mais lorsque le train s'arrêta dans un grincement métallique à Pine Ridge, dans le Wyoming, personne ne prononça son nom. Grace Whitmore descendit péniblement les marches de fer, sa robe déchirée à l'ourlet, une manche arrachée, le tissu blanc couvert de poussière et de taches sombres. Son ombrelle avait disparu, sans doute tombé sous un siège quand le train avait brusquement freiné. Son chapeau, lui, s'était perdu quelque part entre le dernier wagon et le cauchemar qu'elle essayait d'oublier. 1 heure plus tôt à peine, le train s'était arrêté dans une petite gare isolée. 3 hommes ivres étaient montés, riant bruyamment, l'odeur de whisky saturant l'air. Un passager âgé avait tenté de s'interposer, mais il l'avait repoussé violemment sur son siège. Le contrôleur, sans doute plus loin dans le convoi, n'avait rien entendu. Quand l'un d'eux s'était approché trop près, Grace avait rassemblé tout son courage et l'avait repoussé de toutes ses forces. Au même moment, le train avait redémarré, projetant les passagers en avant. Elle s'était servie de ce mouvement pour s'échapper, attraper son sac et courir vers le wagon suivant. Une main l'avait effleuré violemment, lui laissant une marque sur le bras, une trace qui deviendrait bleue avant la fin du jour. La manche s'était déchirée, et la plupart des voyageurs avaient détourné le regard, préférant ne pas voir. Elle avait finalement regagné sa place, tremblante, le souffle court, le cœur battant contre sa poitrine. À présent, elle se tenait sur le quai brûlant, son courage en lambeaux, son âme suspendue à un fil. Le vent chaud d'été lui fouettait le visage, le sol scintillait sous le soleil de midi. Elle aurait voulu disparaître. C'est alors qu'une voix grave s'éleva depuis l'ombre. « Vous êtes Grace Whitmore ?» Elle se retourna. Devant elle se tenait Colt Malisté, 46 ans, grand, les épaules larges, un chapeau usé lui cachant des yeux couleur d'orage. Une fine cicatrice barrait sa joue. Ses mains, calleuses mais pleines de douceur, semblaient taillées pour le travail et pour le pardon. Il posa un regard sur sa robe abîmée, ne dit rien, puis retira simplement son manteau pour le poser sur ses épaules. Ce geste, simple et silencieux, brisa quelque chose en elle, non pas de douleur, mais de soulagement. « Vous êtes Colt ?» murmura-t-elle. Il hocha la tête. « Vous avez fait un long voyage pour un homme comme moi. »« Je suis venu tenir une promesse, » répondit-elle, la voix tremblante. Il la fixa un instant, puis désigna la charrette stationnée non loin. « Venez. Il faut quitter cet endroit. » Les roues grinçaient tandis qu'ils s'éloignaient de la gare déserte. La poussière s'élevait derrière eux comme la trace d'un vieux souvenir qu'on tente d'effacer. Grace restait silencieuse, serrant le manteau contre elle, respirant l'odeur du cuir et du tabac, des odeurs rassurantes. Après un long moment, elle demanda doucement. « C'est vous qui avez écrit toutes ces lettres ?» Les mains de Colt se crispèrent sur les rênes. « Mon frère en a rédigé la plupart. Il est mort l'hiver dernier. » Les yeux de Grace s'embuèrent. Elle avait traversé le pays pour rencontrer un fantôme. Et maintenant, assise à côté d'un homme façonné par la solitude, elle comprit que l'Ouest n'était pas un rêve, mais une épreuve. Pourtant, quand il prononça à nouveau son nom, quelque chose changea en elle. Avant la fin de l'été, elle savait qu'elle trouverait la force de lui dire les mots qu'aucune femme n'avait jamais osé lui dire. Des mots de vérité, de foi et de renaissance. La charrette roulait sur le chemin de terre, les roues grinçant sur les pierres chauffées par le soleil. À chaque mile, Grace s'éloignait un peu plus de la peur et s'enfonçait un peu plus dans quelque chose qu'elle ne comprenait pas encore. Colt désigna l'horizon. Le genre de terre qui peut nous nourrir si on la traite bien. Grace resta figée, perdue un instant dans ses pensées. Il avait dit cela avec une telle assurance, une telle conviction, que les mots résonnèrent étrangement en elle. Ses joues s'empourprèrent, croyant qu'il faisait allusion à toute autre chose. Elle recula, serrant les plis de sa jupe. « Je suis venu ici pour un mariage, monsieur Malisté, pas pour ça. » Colt cligna des yeux, puis un rire grave et chaleureux s'échappa de sa poitrine. « Seigneur, non, madame. Je parlais de la terre. » Il brandit son ruban à mesurer avec un sourire. « Le sol fait 11 pouces de profondeur, pas moi. » Grace resta interdite, puis laissa échapper un rire tremblant. Pour la première fois, la peur dans ses yeux s'allégea, remplacée par quelque chose de plus doux, de l'espoir. Le soleil déclinait derrière les collines, colorant le ciel d'orange. Colt dit doucement, « Si tu restes, on bâtira tout ça ensemble. Si tu pars, le billet retour t'attend. » Grace observa le champ qui brillait sous la dernière lumière du jour. 11 pouces de terre. Peut-être 11 pouces de destin.
Mais ce qu'elle ignorait encore, c'est que la nuit à venir révélerait un secret bien plus profond que ce sol. Le vent hurlait autour de la cabane, faisant vibrer les fenêtres comme si un vieux souvenir cherchait à entrer. Grace ne trouvait pas le sommeil. Allongée, elle écoutait le feu crépiter et les pas réguliers de Colt sur le plancher de bois. Il boitait légèrement, un détail qu'elle n'avait pas remarqué avant. Chaque pas semblait porter un poids invisible, bien plus lourd que la douleur. Quand elle se redressa enfin, il se tenait près de la fenêtre, immobile, regardant la nuit. « Vous marchez toujours comme ça ?» demanda-t-elle doucement. Il eut un sourire sans se retourner. « Accident de rodéo. Un taureau m'a envoyé valser en 93. Depuis, je paie un loyer à ma jambe. » Le ton qu'il prit la fit sourire, non par pitié, mais par respect. C'était un homme forgé par le travail et les épreuves, et il portait tout cela avec dignité. Le lendemain matin, elle le trouva dehors, fendant du bois sous le soleil. Ses gestes étaient précis, puissants. Grace détourna le regard, gênée, mais Colt la surprit à l'observer. « Vous avez déjà fendu du bois, fille de la ville ?»« Non, mais j'ai déjà brisé quelques cœurs. » Il éclata de rire, sincèrement surpris, et l'espace entre eux sembla soudain moins lourd. Les semaines passèrent, se fondant les unes dans les autres, les rapprochant sans qu'aucun mot ne soit nécessaire. Grace apprit à traire la vache, à faire sécher le linge dans le vent du Wyoming, et même à cuisiner des haricots qui ne goûtaient plus le cuir. Elle se remit à fredonner de petits airs de Boston. Colt lui montra à viser avec son vieux fusil, lui disant que toute femme du Wyoming devait savoir faire fuir un coyote. Elle ne tira jamais, mais elle appréciait la façon calme et rassurante dont il se tenait près d'elle. Parfois, il fredonnait aussi, faux mais sincère, et il riait jusqu'à en avoir mal aux côtes. Pourtant, la nuit, les rires se taisaient. Grace se réveillait encore, hantée par des souvenirs du train. Des cris, des mains, la peur, le sifflement étouffant du vent et de la honte mêlée. Parfois, Colt la trouvait assise près du feu, tremblante. Il lui servait une tasse de café sans rien dire. Il ne posait jamais de questions. Il restait simplement là. Un soir, alors que le soleil se couchait derrière les collines, il dit doucement : « Tu sais, tu ne me dois rien. Tu peux partir quand tu veux. » Grace le regarda et murmura : « Peut-être que je ne reste pas parce que je te dois quelque chose. Peut-être que je reste parce que cet endroit est le premier qui me semble vrai. » Il hocha la tête sans un mot, fixant l'horizon, ce même horizon qui, peu à peu, liait leurs deux cœurs. Mais, au fond d'elle, Grace sentait que cet homme silencieux portait encore un secret plus lourd que la terre qu'il cultivait. Un secret capable de briser deux âmes avant la récolte. Alors restez avec moi, mon ami. Servez-vous une tasse de thé chaud. Dites-moi quelle heure il est chez vous et de quel coin du monde vous écoutez. Et si vous voulez découvrir la suite de cette histoire, abonnez-vous pour ne rien manquer du prochain chapitre. À la mi-juillet, le ranch changea de visage. Le maïs monta haut, les champs se dorèrent sous le soleil, et Grace se surprit à sourire plus souvent. Elle s'était habituée au son des bottes de Colt sur le perron à la tombée du jour, à sa façon de racler la gorge avant de dire bonne nuit, et à l'odeur du café prêt chaque matin. Il y avait dans son silence une forme de paix, comme si l'on s'asseyait près d'un fleuve tranquille qu'on n'avait pas besoin de traverser pour le comprendre. Mais même les rivières cachent leur profondeur. Un après-midi, Grace partit le chercher et le trouva près de la clôture, agenouillé devant une petite croix de bois enfoncée dans la terre. Il ne la vit pas. Son chapeau posé à côté, sa main suivait les lettres gravées sur le bois. Un petit médaillon d'étain pendait à la croix, captant la lumière du soleil. Et dans ce reflet, Grace distingua le sourire d'un jeune garçon. À l'intérieur de la vieille maison, le bois semblait avoir perdu sa couleur sous le soleil et le temps. Sur un mur, un nom effacé attira son regard, Tim Malisté. Grace se figea. C'était le nom inscrit au bas de la dernière lettre qu'elle avait reçue avant de venir dans l'Ouest, le nom de l'homme qu'elle croyait être l'auteur de ces mots si pleins de douceur. Elle vit les épaules de Colt tressaillir une fois, puis se figer. Quand il se retourna enfin, ses yeux étaient rouges de poussière, ou peut-être de souvenirs. Il ne tenta pas de cacher sa peine. « Tu n'étais jamais censé me rencontrer, Grace, dit-il d'une voix rauque. Ce n'était pas moi, mais l'homme que mon frère voulait que je sois. C'est lui qui a écrit ces lettres avant que la maladie ne l'emporte. Il voulait que quelqu'un croie encore en ce lieu, et en moi. » La gorge serrée, Grace chercha ses mots. « Tu m'as menti, murmura-t-elle.
Il hocha la tête. Oui, mais pas pour ce que tu crois. Je ne voulais pas de pitié. Je voulais seulement que son rêve ne meure pas avec lui. Le vent se leva, agitant les herbes hautes comme des esprits en marche. Elle s'approcha, tremblante. Elle aurait pu s'en aller, mais quelque chose de plus profond la retint. « Tu n'as pas à porter ce rêve tout seul, » dit-elle doucement. Colt regarda sa main posée sur son bras, le premier geste qui ne ressemblait pas à de la compassion, mais à une appartenance. Pendant un long moment, ils restèrent immobiles, le silence de la prairie suspendu entre eux. Cette nuit-là, la pluie tomba soudainement, lavant la poussière du toit et emplissant l'air du parfum de la terre mouillée. Grace resta éveillée, écoutant le ciel, se demandant si le pardon pouvait pousser sur un sol aussi dur. Mais au matin, la pluie avait cessé, et la sécheresse s'installa pour de longues semaines. En août, la terre se fendit comme un os sec, le maïs se courba, la poussière collait à la gorge et chaque respiration semblait peser. Le puits n'était plus qu'un murmure, et tout ce qui vivait sur le ranch Malisté commença à souffrir. Grace gardait l'espoir en chantant, en travaillant, puisant l'eau du ruisseau qui diminuait chaque jour. Colt, lui, parlait peu, la fatigue creusait ses traits, sa démarche devenait lourde et sa colère, plus fréquente. Quand le ruisseau se réduisit à une flaque de boue, il attela la charrette et partit en ville. Il revint tard, le regard dur. « Ils gardent l'eau, dit-il. Ils disent que mon frère leur devait de l'argent. Maintenant, ils réclament leur dette en gouttes. » Grace resta interdite. « Mais tu les as aidés à construire le pont, au printemps dernier. » Colt eut un rire amer. L'amitié se dessèche plus vite qu'un puits. Elle voulut le consoler, mais il s'éloigna, fixant l'horizon. Ce soir-là, elle écrivit une lettre qu'elle ne posta jamais, parlant de la peur et de la solitude qui brisent les hommes. Puis elle la déchira et sortit sous la lune rouge. Colt était dehors, les yeux perdus dans les étoiles. « Peut-être que j'ai eu tort de t'emmener ici, » murmura-t-il. « Cet endroit détruit tout ce que j'aime. » Elle s'approcha, la voix tremblante. « Alors, battons-nous. Contre la terre, la sécheresse, et même contre ceux qui nous tournent le dos, s'il le faut. » Il la regarda longuement, et dans ses yeux passa une étincelle. « Tu serais prête à affronter tout Pine Ridge pour moi ? Pour toi, pour ce rêve, pour ce lieu, oui. » L'air sembla changer, lointain éclair d'avertissement dans le ciel. Car parfois, la tempête ne tombe pas. Il la regarda alors, vraiment. Son visage rougi par la chaleur, ses cheveux collés à sa nuque, mais ses yeux brûlaient comme un feu de prairie. « Tu m'as dit un jour que cette terre avait 11 pouces de profondeur, qu'elle pouvait tout faire pousser. Peut-être que ce qu'il lui faut le plus, maintenant, ce n'est pas de l'eau, mais de la foi. » Colt baissa la tête, surpris. Ce soir-là, quelque chose changea. La sécheresse demeurait, mais le désespoir se fendilla. Le lendemain, ils creusèrent ensemble, essayant de sauver ce qui restait. Les voisins passaient en chuchotant, mais Grace ne s'arrêta pas. Chaque pelletée était un acte d'espoir. Quand le soleil tomba, ils restèrent côte à côte, couverts de poussière. « Tu ne peux pas commander la pluie, Colt, mais tu peux choisir de te battre. L'Ouest ne récompense pas l'effort, il récompense les tenaces. » Il sourit faiblement. « Alors, on est fait pour y survivre. » Elle rit doucement. « Oui, on l'est. Parce que quand la vie t'assèche, il faut creuser plus profond. Quand les gens t'abandonnent, il faut planter tes racines. Parfois, la foi est la seule pluie qui tombe vraiment. » Les semaines passèrent, et la terre resta dure et craquelée, mais Grace et Colt ne fléchirent pas. Chaque matin, ils se levaient avant le soleil pour creuser de nouvelles rigoles, arroser ce qu'ils pouvaient et protéger le maïs fragile. Les voisins continuaient de chuchoter, certains doutant de leur obstination, d'autres les regardant avec une curiosité mêlée d'admiration. La fatigue pesait sur leurs épaules, mais jamais sur leur détermination. Un soir, alors que le ciel s'embrasait d'orange et de pourpre, Colt posa une main sur l'épaule de Grace. « Tu crois vraiment qu'on y arrivera ?» murmura-t-il. Elle sourit, le souffle encore chaud de la journée de travail. « On n'a pas le choix. Et même si la pluie ne vient pas, on fera pousser notre espoir, une goutte à la fois. » Les nuages commencèrent à se former au loin, poussés par un vent léger mais constant. Pour la première fois depuis des semaines, ils sentirent une promesse dans l'air, une ouverture dans la sécheresse. Colt regarda l'horizon, un mélange de fatigue et d'anticipation dans le regard. « Peut-être que cette fois, c'est notre chance. »
Grace acquiesça, sachant que la lutte était loin d'être terminée, mais que chaque pas, chaque effort, chaque acte de foi comptait. Ensemble, ils avaient trouvé quelque chose de plus fort que la sécheresse et que le doute. Une détermination qui pouvait résister à tout, et la certitude que, parfois, la persévérance et l'espoir sont les seules véritables pluies qui font renaître la vie. Et alors que la nuit tombait sur le ranch Malisté, le vent portait avec lui un murmure d'encouragement, comme si la terre elle-même reconnaissait leur courage. La tempête viendrait peut-être, ou peut-être pas. Mais pour Grace et Colt, l'essentiel était déjà là, ils avaient planté leurs racines, et rien ni personne ne pourrait les déraciner. Les jours suivants, le vent apporta des nuages plus denses. Chaque matin, Grace et Colt inspectaient le champ, observant le maïs flétri, les sillons creusés par leur travail acharné, et le sol craquelé. Mais quelque chose avait changé, un souffle d'espoir s'était immiscé dans l'air. Les petites rigoles qu'ils avaient creusées commençaient à retenir un peu d'humidité, juste assez pour que certaines pousses reprennent vie. Colt, pour la première fois depuis des semaines, esquissa un vrai sourire en voyant une tige de maïs se redresser vers le ciel. « Regarde ça !» dit-il, incrédule. Grace posa sa main sur la sienne. « Ce n'est pas seulement de l'eau qui fait pousser la vie ici. C'est notre patience, notre foi. » Les voisins commencèrent à s'arrêter, certains avec admiration, d'autres avec scepticisme, mais tous curieux de voir si ces deux obstinés allaient réussir. Une après-midi, un vieil homme du village s'approcha, tenant un seau vide. « Vous voulez un peu d'aide pour arroser ces pousses ?» demanda-t-il. Grace et Colt échangèrent un regard et hochèrent la tête. Peu à peu, d'autres se joignirent, chacun apportant son effort, un peu d'eau, une pelle, des graines. Ce qui avait commencé comme un combat solitaire devint une action collective, une communauté qui renaissait autour d'un rêve commun. Les semaines suivantes, les nuages lourds tinrent leurs promesses. Une pluie douce, presque timide au début, finit par tomber, pénétrant dans le sol aride, réveillant les racines endormies. Le maïs se redressa, les herbes vertes reprirent leur éclat, et pour la première fois depuis des mois, le ranch Malisté semblait respirer à nouveau. Colt regarda Grace, le visage illuminé par les gouttes de pluie et le soulagement. « On y est arrivé, grâce à toi. » Grace sourit, la poussière et la fatigue sur la peau, mais la lumière dans ses yeux plus forte que jamais. « Non, grâce à nous. Et à tous ceux qui ont cru, même un peu. » Cette tempête n'était pas seulement celle de la pluie, mais celle de la vie elle-même, de tous les obstacles qu'ils avaient affrontés et surmontés. Et même si d'autres défis les attendaient, Grace et Colt savaient maintenant qu'ils pouvaient tenir debout, ensemble, envers et contre tout, plantant leurs racines profondément dans la terre et dans l'espoir.